Estos son los 5 sonidos más terroríficos que los dinosaurios solían emitir, y el último es el más aterrador. El Therizinosaurus es un dinosaurio muy grande que se caracterizaba por sus extremadamente largas y poderosas garras, y sonaba así. El Triceratops pesaba hasta 12 toneladas y era gigantesco, del tamaño de un elefante. El Utahraptor era muy veloz y ágil, y los científicos afirman que estaba cubierto de plumas. El Deinonychus era otro dinosaurio emplumado, pero este era más grande y voraz. El último sonido es del Dilophosaurus. Según los científicos, este dinosaurio emitía el sonido más aterrador de la historia del planeta Tierra.